bilo zaista tu i tu se dakle isušilo dakle korito rijeke Bosne i njene same obale i irigacijom dakle dobio se stambeno mogući lokalitet dakle za gradnju određenih objekata, pa je upravo zbog toga Vlatuša i dakle prozvana Republikom Vlatuša, upravo zato što ima dakle propust ispod željezničke pruge, dakle s jedne i sa druge strane, pa je tako faktički fizički odvojena od ostatka grada i zbog toga se zove Republika Vlatuša. Iza mojih leđa nalazi se još jedan od bitnih spomenika iz doba socijalizma, dakle arhitekture i socijalizma, to je čelični soliter, prvi takav soliter u bivšoj Jugoslaviji, sagađen 68. godine nakon velikih potresa u Banja Luci i u Skoplju. Dakle, oni su učinili zaista mnogo štete, preko 80% gradova, dakle, upravo ta dva grada je sravnjeno sa zemljom i onda su jugoslovenski inženjeri, dakle, koristeći tadašnje nove materijale, legure, pogotovo iz naše željezari, uspjeli dakle da napravi jedan reprezentativan objekat koji je kasnije sistemom, što mi danas rekli copy-paste, dakle, prenesen u Skoplje. I danas, dakle, možete vidjeti kad budete nekad u Skopjetu, nek vam to naumpadne, dakle, da vidite koliko ima ovakvih solitera, dakle, naših zrenčkih čeličnih solitera u Skoplju. Pa eto, dakle, nek vam to ostane u glavi. Uz čelični soliter ide i željeznička i autobuska stanica, koje su također, dakle, u paru napravljene su, dakle, u jednom logičnom smjeru, jer je Zenica prvi urbanistički uređen grad u bivšoj Jugoslaviji. 55. godine Zenica dobija prvi GUP, dakle, generalni urbanistički plan od svih gradova u bivšoj Jugoslaviji, a zanimljivo, četvrti po redu kružni tok u bivšoj Jugoslaviji, dakle, Beograd, Zagreb, kažu Livno i Zenica. Bilo je ovdje, pisan je dakle tu kružni tok i to je dakle četiri u bivšoj Jugoslaviji. To je također jedan zanimljiv podatak. Iza vas je glavna centar pošta, dakle glavna pošta u zonu u Masarnikovoj. Dakle tu se doprema sva pošta i ide dakle po ovim ostalim poštama. Ova ovdje zgrada što je na čošak, znate tu preko puta nas, zgrada u kojoj su živjeli američki i sovjetski inženjeri toku dakle izgradnje željezare, dakle njene posljednje faze 70. godina i kasnije, dakle, nakon njihovog iseljavanja, naši, dakle, zemljičani radnici željezare su dobili, dakle, te stanove upravo te dvije zgrade, dakle, zgrada koja je bila dosta zanimljiva tadašnjim obavještajnim organima zbog prisluškivanja, dakle, inženjera iz Sjedinjenih Američkih Država i tadašnjeg Sovjetskog saveza. Sa desne strane ispred nas nalazi se stacionar, dakle, željezarin stacionar, dakle, ne za sve ljude, nego radnike. Dakle, samo za radnike željezare. Tu se nalaze dakle, dva propusta, dakle, ispod nivoa tla, dakle, prohodnika, dakle, za drugu stranu. Toliko je bilo radnika željezare, dakle, 89. godine 24.500 radnika radilo u željezari. I, dakle, tu je ta glavna kapija sa direkcijom željezare gdje se vidi, dakle, onaj sat enoga na fasadi, dakle, tamo to je stara zgrada direkcije željezare i lijevo je, dakle, ona nova zgrada direkcije željezare. Željezara je naravno osnovana 1892. godine i, dakle, njena, što je zanimljivo, dakle, koliko je bitno, kako vam se poredaju tih historijskih događaja. Sukob Stalin-Tito koji se desio 1948. godine, dakle, nakon Drugog svjetskog rata, nekako je predodrijedio sudbinu željezare. Naime, željezara je trebala da bude u Doboju, jer je Doboj najveće željezničko čvorište Bosne i Hercegovine, a onda zajedno sa Vinkovcima kao najvećim željezničkim čvorištem bivše Jugoslavije bilo idealno mjesto upravo za željezaru. Ali pošto je Sovjetski savez ukinuo bilo kakvu pomoć Jugoslaviji nakon Drugog svjetskog rata, dakle, željezara, odlučeno dakle, da se Zenička željezara malo samo unaprijedi, dakle, da se ne pravi nova, nego da se obnovi, dakle, ta stara željezara iz 1892. godine i onda, dakle, imamo upravo na tom lokalu. Sad ćemo, dakle, napraviti samo polukružni okret i onda se vraćamo ovom drugom ponažu tu, dakle, pored čeličnog solitera i onda idemo ulicom Aska Borča do Papirni. Na Papirnu nam je sljedeća naša tačka. Ima ako da treba ići? Samo da bicikla dođe. Ok, ako ne treba, nastavljamo.